في الدين. Ha, ka Sutan. Eh, Sutan. Eh, Ajo. Alah. Alah, apa kaba? Ah, dari tadi ambo cari Sutan lah. Oh, iyo, ambo ko, anu, lai ado karajo cari tanaman-tanaman. Pinjam ambo 100, paralu nah. 100 buek Ajo lai, kapatang baru lah 100 lo baliak, eh. Iyo ko, paket abih lo, token abih lo. Punyo lah 100. Ah, iyolah, hantai. Ko ndak 100 200 ko lah, lah 10 ratuih ko mah, Ajo. Payah bana, Sutan, mak pinjam lah ambo 100 lo, paralu bana, Sutan, ah. Indak payah doh, Jo. Ko nan kapatang ko alun salasai lai, ko lah ka tibo lo liak. Baru sanjo patang baru datang, ah. Pitih 100 ni indak ka usak gai pitih Sutan tu doh. Pinjam. Ha, Masya Allah, Sutan, Ajo, ha. Manga tu? Iko, Buya. Ba ko. Kamari lah, kamari lah lu, kamari lah lu. Daripado ribuik-ribuik, ndak lamak mandanganyo doh. Awak samo awak jo. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduak lah, duduak. Ambo lah langsuang duduak, eh, Buya. Iyo, ndak baa doh. Iyo, dek, sambia tagak tadi emosi, eh. Itu namonyo awak samo awak mah. Ha, iyo. Iyo, awak samo awak. Ha. Apo nan batangkan tadi? Iko, Ustaz. Awak, token wak abih. Ah, paket wak abih lo gitu. Jadi, minjam wak 100 nyo, sabuik tahu utang patang. Wak kan minjam, maminjam kan babayia dek Buya nyo lah. Iyo, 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 iyo. Ndak mamintak je gitu lah. Cuman nyo ebo lah nyo ka wak. Utang patang lah nyo baco kan, bautang tu wak ka wak bayia, sari tu ndak ka mausak gai ka pitih nyo itu, Buya. Oh, lah barakali bautang lah acok ko. Baulang-ulang. Yo, yo tiok ndak ado dek wak tu ka Sutan, Wak. Ah. Yo kan itu, Buya. Keceknyo nyo 100 lu. Yo. Nyo 100 lu. Iko ndak 100 200 lah, lah 10 ratuih, Buya. Yo, takkan ambo maminjam. Iyo, itu ah. Iyo, iyo, iyo. Ni bukannyo ambo nan maleh maminjam ni, Buya. Nah, lah tibo aia jo. Ah, tibo aia, masya Allah. Minum lalu saketek lu, dinginan saketek lu. Alhamdulillah. Dinginan, sajuak lalu jo. Kapalo awak dinginan. Kapalo awak dinginan. Yo, awak sadang butuh dah, Buya. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baa, Sutan, takajuik, Sutan? Luar biaso raso. Oh, masya Allah. Rasonyo luar biaso. Agak babeda-beda raso. Cek ambo kok kalua 100, Sutan, sakali tu deh. Betul, cek. Ah, nyo beko mah, Buya. Bukannyo ambo ni ndak namuah minjam kan, Buya. Ah. Kalau awak ka bakawan, ko baa bana lah nyo, Buya, ndak ka baituang. Betul, betul. Sabab Ajo tadi kan, 100 ko baituang jo, jo ambo ndak ka rusak, sandiang jo, pitih banyak kan tu, ya. Bukan soal sandiangnyo rusak, Buya. Awak bakawan ko ndak rusak, Buya. Iya, iya. Masa nyo 100 cek, Buya. Iya. Bali token. Baru sanjo patang maambiak baru, Buya. Ko token lo cek lai, token alah Nabi sari, Buya. Iya, iya, iya. Iko paket, paket yo, paket-paket. Token listrik maksud Jo ko? Iyo, token listrik abih lah, Buya. Bara token listrik di rumah babarian? Iyo, patang lai babalian nan. Kini kan dek lah main, namonyo, pucer-pucer ko dek Buya kan. Ah. Iko nan aponyo, Buya? Nyo lah mali slot-slot ko pulo, Buya. Chip-chip ko, ah. Indak ado main tu dek, saketek nyo untuak. 100.000 sabulan token mah, Buya. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko namuah sasanjo nyo lah, tu lah token lo cek lai. Iyo, dah awak dek Buya, mangko dari ka Sutan ko, awak bayia, awak bakawan lah lamo dek Buya. Iyo, batua. Ah, cuman dek baliau ko nan ndak lamaknyo kan itu. Awak maminjam ka inyo, model tu payahnyo. Maminjam awak ka tampek nan murah, KTP je tu saraiknyo, bara awak nio maminjam. Ah, dapek, riba ka riba je ceknyo. Nan mudah dilarangnyo awak, nan sulit cek ka inyo, mau magiah dah. Ya, tantu iko jo. Wah, ya. Baa kok Sutan barek magiah? Ah, tantu ado sebabnyo. Kemungkinan takah iko biasonyo, kuah. Iyo, batua, Buya. Ya. Acok tu ndak masalah. Ya. Tapi lai babayia, kan itu. Ya, awak kan alun ado dapek pambayia. Ah, ni kadang-kadang bitu mah. Beko lah dia acok di pinjaman, di pinjaman lah manumpuak, lah manumpuak, tu beko mailang se kawan. Awak mailang, ya, awak minjam kan, pinjam dulu 100 kan. Ah, iyo. Iyo lah 100 ko, Buya. Iyo. Lah 10 ratuih labiah ko mah, Buya. Ah, tu. Jadi biko sabananyo, kalau nan takah KTP tadi tu, nyo ka manjebak awak tu iyo. Nyo ndak paralu dek nyo tu, bakawan atau indaknyo tu. Nan riba, memang iyo ribanyo. Ndak bisa ndak dikecek riba tu. Nyo lah balabiah bayia mah. Iyo. Ya. Ah, itu sabananyo hukuman bagi awak kalau ambo mancaliak. Iyo, iyo. Urang-urang nan maminjam-minjam babungo tadi tu. Iyo. Karano awak acok bautang ka kawan, ka dunsanak, indak batambah-tambah gai doh. Iyo. Indak do riba doh. Ndak awak bayia-bayia doh. Tibo giliran riba, rajin awak bayia. Tiok managiahnyo, ndak ado gai berang awak doh kan? Iyo bana, Buya. Nah, kini kawan awak managiah, awak berang. Sudah tu tambah lo utang. Kan gitu. Nan tadi ajo, Buya, lah tagak urek mari jo ambo nyo, Buya. Iyo. Inyo nan bautang, urek mari nyo nan tagak ka awak, Buya. Tapi kan dek kajinyo juo, Buya, mangko dek kinyo ado awak. Sia nan bautang, ceknyo kan. Sabanyak utangnyo tu lo nyo basidakah tiok ari, kan itu nyo ado ka awak. Yo, mangko itu dia nyo dapek pahalo basidakah. Dalil agamo nan untuak awak nan ka lapeh, Buya, itu nyo kaja, Buya. Tapi nan tangguang jawab inyo nan utang ko tadi nak nyo bayia, Buya. Tu paralu diubah. Padahal kaji tu kan ado jo untuak inyo tu, Buya. Jadi awak dalam iduik iko sagalonyo harus saimbang. Ya, antaro hak kawajiban tu harus saimbang. Awak ingin kawan awak mambantu awak. Katiko hak kawan awak, awak sagera lo ndaknyo malakukannyo. Dalam utang piutang ko kan ado duo ko. Apo tu, Buya? Bautang ciek, mambayia ciek. Wah, tu iyo. Kalau ndak imbang iko ko, antaro yang maagiah utang dengan yang mambayia utang, nyo pasti tempang tu. Kalau lah tempang, ndak luruih jalan. Iyo. Persahabatan korbannyo kadang-kadang. Persaudaraan korbannyo kadang-kadang. Nah, jadi dari satu sisi, agamo ko selalu berusaha menyeimbangkan di setiap sisi. Iyo, iyo, iyo. Misalnyo, yang punyo pitih labiah, dianjurkan membantu. Ya. Tapi dari satu sisi nan kekurangan diapokan, ditakankan jan gampang-gampang bautang. Kalau memang indak, istilahnyo kalau urang kini urgen kecek urang ko, indak mendesak. Iko paralu. Kemudian, ya. Kemudian yang magiah utang dianjurkan membantu, ya, memudahkan, melapangkan. Nah, yang punyo, yang bautang, kalau lah mampu, ndak buliah manundo. Iko indak, Buya. Patangnyo lalu di suduik tu, Buya. Dek nampak, awak lah nampak bayang inyo, Buya. Mailangnyo, Buya. Ya kan, dek ado lo paralu nan lain ka dibali dek Buya ko. Itu bana tu, Buya. Iko banyak ko, Sutan. Kalau dek lah bautang ko, biasonyo nampak di jauah di jalan ko. Iyo. Itulah, lah mailak kawan. Lah mailak, iyo, awak rencana ado nan ka dibali. Nampak lah nyo dek Buya tu mailak awak dulu. Dek mungkin tibo-tibo nyo lah mailang, Buya. Pangana lui ka muko, so tu lah belok sajo gitu. Daripado ndak tadapek lah nan niaik tadi kan tu. Makonyo kecek Nabi, Pak. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngecek, "La tukhifu anfusakum ba'da amniha." Jan kalian buek diri kalian takuik setelah aman. Para sahabat batanyo, "Apo itu, ya Rasulullah? Apo makasuiknyo? Buek takuik setelah aman ko?" Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dain, utang." Artinyo, kalau awak ndak bautang, aman awak. Iyo, iyo. Setelah awak aman, jan dibuek ndak aman, yaitu dengan bautang. Bautang lah baliak. Nah, bautang ko lah timbul raso takuik ko. Iyo, iyo. Basuo dek nan magiah utang, se lah ndak lamak. Lah ndak lamak. Ya. Lah mailak. Telepon lah, cok ndak diangkek, ya. Apolai telepon. Iyo. Iyo, awak nomor ko dek cok diganti kan, pulsanyo habis tu tadi. Pas bali nomor baru. Bali nomor baru lai. Jo utang tadi mungkin bali kartu dak, Buya? Indak, nomor ko dari yang tadi lah, lalu ado, Buya. Tu nyo. Itu nan namonyo katakutan. Lah, tapi takuik awak dek nyo. Iyo, takuik awak ndak talalu, awak sabanta ko nelpon, sabanta ko nelpon, Buya. Iyo, apolai kalau bautang di Sutan iyo lo, di nan lain iyo lo, di nan lain iyo lo. Sutan pagi nelpon, nan lain siang nelpon, nan lain sore nelpon, nan surang lain malam nelpon. Tapi ado pepatah mangecek mah, Buya. Kalau pengen tahu kawan nan elok tu baurusan pitihnyo tu, mangko salang pitih tiok ma nan kena. Nah, dan sehingga awak nan tahu jadinyo, Buya. Awak nan tahu jadinyo, Buya. Awak malu utang, awak tu kawan elok. Itu balaku kapado kaduonyo tu. Ka nan bautang pun balaku. Nyo badalil santiang, Buya. Kalau inyo lai, iyo memang eloknyo, diuji dengan nyo bautang tadi, katiko ado nyo bayia capek. Ko salah satu adab bautang tu. Oh, jadi awak kan datang ka urang ko ka bautang. Iyo. Harusnyo ndak paralu urang ko datang untuk managiah ka rumah awak. Awak nan datang ka rumahnyo mantan pambayianyo baliak. Iyo. Kalau tadi tu, Buya, lah awak mancarinyo, buek ka nan bautang, ndak ka mambayia kan itu. Ndak, pas mambayianyo. Itu melek lah, Buya. Alun ado pek pitih. Alun ado. Iyo, makasih beko, kan kadang kan nan banyak takah iko di lapangan ko. Ya. Inyo datang ka rumah urang untuak bautang. Baik. Kan ndak diimbau dek tuan rumah tu doh, kamarilah bautang, ndak? Iyo. Nah, seharusnyo katiko mambayia, jan tunggu urang nan magiah utang ka rumah awak. Oh, harus awak yang awak nan datang baliak ka rumahnyo. Oh, itu nan sabana adab tu, ya? Itu. Ako urang akhirnyo tapaso tibo ka rumah awak. Berang lah awak ka inyo. Iyo, bantuak ndak picayo bana je. Bantuak ndak picayo bana, lai kadang bayia. 5 hari lah 5 tahun bagai. Iyo, batua. Ah, ko fakta ko, Sutan. 5 hari je. Lah 5 tahun alun nyo bayia lah. Ah, tiok ditagih, takuik ndak ka den bayia mah. Takuik ndak ka den bayia. Itu, ya. Takuik ndak ka den bayia. Ah, itu. Jadi, memang wajar, ya, urang akhirnyo barek magiahan utang ka awak, kalau awak ndak manjago adab. Ah, kemudian adab barutang nan terutama dalam hati ko, ya, niat mambayia. Tu harus ado. Harus ado niat. Kalau ndak, Allah ndak tolong. Tagantuang niat awak tadi. Eh, tapi kadang kan tu lah, Dek Buya. Kok inyo dak lai pitihnyo banyak, kan dak mausahaan kan. Ah, tu nan salah dek awak. Ah, kecek Nabi awak dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha addallahu anhu. Wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahullah." Sia nan maambiak, maksudnyo bautang, arato manusia, dengan niat ingin mambayianyo, antah pitihnyo banyak atau saketek, ndak paduli, pokok bayia. Iyo. Oh, kapa gulonyo pitih sajo isi rumahnyo, bautang awak 100 ribu. Ndak mangurangi pitih rumah, tetap bayia, karano tu haknyo. Iyo. Oh, itu. Ah, ndak buliah awak prinsip ndak ka mangurang, tu ndak awak bayia-bayia. Nah, kemudian kecek Nabi, lanjutanyo, terjemahannyo, dan sia nan maambiak arato manusia ko bautang ko, tapi dengan niat ingin maabihan pitihnyo. Eh, ambiak satuih, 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 lah 10 ratuih, lah 20 ratuih. Indak jo kurang kayo tu doh. Ha? Kan awak ingin maabihan arato manusia sabananyo tu, dengan anggapan ndak ka bakurang. Oh, nah, betul. Allah yang akan mambinasakannyo. Jadi, ko paralu adab, adab hati ko dalam bautang. Sahinggo kalau awak manjago adab-adab bautang, bahkan mungkin kawan awak ko ndak ka mautang ka awak, nyo agiah se lah nyo. Tapi kalau awak bautang manyasak, pas ditagiah awak mailak, tantulah iyo takah Sutan tadi nyo. Ndak namonyo magiah lai doh. Tapi kan itu dah, awak lah ali ado niat dalam hati tu, ya. Kan ndak tabayia dah, awak suak jo amalan awak gai awak bayia. Ah, itu. Iko. Itu niat je lah di hati awak kan harus ado niat, cek. Iyo, iyo. Ambo ndak butuh amalnyo doh, Buya. Ndak, kini bitua. Iko ko ucapan ko perlu hati-hati awak mangecek. Iko berkaitan dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, lah bunyi token. Ah, tu lah bunyi token lah. Tu nak awak pinjam tadi tu, Buya. Ah, jadi, lah bunyi tu, ah. Jadi biko, kato-kato ko agak babahayo saketek. Alah. Masalahnyo kan lah berkaitan dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, iyo. Amalan awak kan ndak tahu awak doh. Iyo lai ado atau indak ko lah. Nah, tu nyo, Buya. Kini itu, awak iyo beramal ko. Tapi amal tu kan lai ditarimo ko lah dek Allah. Iyo, batua. Kalau ndak ado nan ditarimo, amalan a ka awak guno mambayia? Iyo ndak ditarimo, ni tu iyo ndak tahu awak deh. Ah, cuman makonyo, baa kok barani awak mangecek ka mambayia utang urang jo amalan awak? Eh, tapi kan disabuik amalan awak se alun tantu ado lai lah. Barang siapa yang membuat kebaikan, ceknyo, mako dibaleh dengan pahalo. Tapi lah itu, ceknyo. Batua. Kawan ambo ko santiang badalil, Buya. Batua, batua. Barasiah dalil tu, barasiah. Batua. Batua. Awak babuek je kan? Iyo. Tapi, lai tahu awak nyo ditarimo atau indak? Itu nan nyo bapahalo tu kalau ditarimo. Iyo. Nyo ado amalan ko penggugur kewajiban. Alun tantu ditarimo dek Allah lai. Iyo. Sacaro kewajiban, lai lah gugurnyo. Iyo. Tapi kalau bapahalonyo tu kalau ditarimo dek Allah Subhanahu Wa Taala. Kini lai ado awak bukti bahwa amal awak ditarimo dek Allah? Bukti tu yang ndak ado. Ah, ndak ado. Berarti awak ndak buliah mamastikan amalan awak ko ado. Karano bisa jadi itu justru maapuih amalan awak. Iyo. Ah, kini awak ndak tahu doh bara amalan awak. Ndak tahu awak doh. Ado ndak nan lai bapahalo amalan awak? Dek awak ka mambayia utang kawan. Yo, dek awak kan model tu, dek Buya. Jadi, urang ko kalau nyo lah bapitih, kadang lupo nyo untuak babuek amal, awak maingekan dengan caro maminjam. Dengan inyo sagan atau maleh bakarajo, Buya. Iyo. Amak nyandah sajo ka kawan. Ah, kan itu. Dengan dalil-dalil yang nyo bawa tadi tu, Buya, nyo sandahan ka kawan, Buya. Itu nan tidak seimbang tadi, kecek. Jadi, dek karano kawan banyak pitih, awak ndak bakarajo, pinjam ka pinjam tiok sabanta. Se iko namonyo nan bamudah-mudahan. Jadi, makonyo, utang tadi tu, kalau iyo sabana awak lah bakarajo, hasilnyo ndak cukuik untuak kabutuhan pokok awak, dan awak ndak gampang-gampang barutang, buliah. Ya. Tapi kalau saketek-saketek bautang, karajo indak, mancari indak, dek basanda ka kapa gulo kecek urang, eh. Iyo. Kawan lai banyak pitihnyo, iyo, indak ka kurang, sandiang pitihnyo tu dah. Betul. Akhirnyo ka sinan sajo taruih. Iko mambabani diri awak. Kadang co iko, Buya. Ko dek awak nan acok dipinjam dek kawan. Awak memang susah lo dulu, Buya. Ya. Jadi dek susah tu mangkonyo katiko ado urang nan susah datang tu, ndak tu lah tabarek, namonyo, ndak lo barek ati awak untuak magiah tu, Buya. Taringan lo bitu raso, betul, Buya. Betul. Cuman akhia-akhianyo tibonyo, Buya, ado juo raso di ati awak ko, Buya. Dek nyo maleh mambayia tadi tu, eh. Kok ka dimintak taruih, Buya, muncuang ko, bako takuik talompek dek, Buya. Betul, betul. Tantu lah rusak lo pahalo awak, Buya. Ya. Sehinggo lah ado jo keinginan tu, ayo lah leh, baa lah leh, bilo kami bayia se lah leh. Tapi ati awak ndak lamak tu, Buya. Betul. Kalau ikhlasnyo ngomongnya tu. Ndak ikhlas lo, Buya. Baa namo tu, Buya. Nyo giko. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, "Wa in kana dzu usratin fanaziratun ila maisarah." Jika orang yang bautang itu dalam kesulitan, artinyo iyo bana-bana sulik. Sulik tu artinyo bukan inyo ndak karajo, ndak mancari. Kalau ado urang ndak karajo, ndak mancari, baleha-leha, bamaleh-maleh, tentulah ndak ado rasakinyo. Iyo. Tu bukan itu makasuiknyo. Tapi urang yang memang lah bakarajo, lah mancari, bantiang tulang, lah bamandi paluah untuak mancari rasaki. Iyo. Ndak cukuik pambayia utang tu. Tu dianjurkan wak mamaafkan. Oh, jadi nan karajo kareh itu. Iyo, nan lah barusaho tu intinyo gitu. Ya, wak ka dicubo lah usaho model kawan. Kawan-kawan tu danga ado wak dipinjam pitih, dibaliannyo kacip, dimainnyo tu dapek transferan pitih ko kan itu. Itu awak itu ka dicubo. Itu ndak usaho namonyo tu. Baliak ka judi lo, ya. Itu judi namonyo tu, bataruah tu. Ya. Jadi, nan nyo kumpua-kumpuan di chipnyo tadi tu, ya, Buya? Bukan ka utangnyo bayia, Buya. Nyo bali lo chip lain. Bali lo chip lain. Jadi, pitih tu akhirnyo ka sinan juo. Akhirnyo abih ndak tantu ajo. Jadi iko lah salah satu paambek ekonomi awak kini ko. Pitih banyak ka meja judi online lo leh. Kalau dulu urang ka bajudi, cari tampek urang main judi, nak. Iyo, kini di rumah sorang nyo main judi. Bisa awak di rumah je, dakek anak bini. Makonyo pitih akhirnyo takungguak ka saketek urang yang haram pulo. Ya. Putaran ekonomi di sekitar awak lambek, karano awak ndak balanjo. Iyo. Nyo ekonomi ko prinsipnyo kan putaran. Iyo. Sangkuik basangkuik nak, sangkuik basangkuik. Nah, kalau kini misalnyo Ajo punyo pitih ko untuak bali bareh atau bali samba. Indak Ajo balian bareh jo samba. Padagang bareh, padagang samba, akhirnyo ndak baputa barangnyo doh. Iyo. Ajo putaan ka slot, ka judi. Iyo. Tu nah, takumpua ka inyo je. Toke judi ko sagelintir urang ni ko. Tu kan inyo jo pitih maungguak. Awak mamakiak jo ka samo ko. Ko kayo gadang badangkang, ko kayo bana miskin kariang bana. Oh, model tu jadi. Makonyo rusak. Kini urang-urang miskin banyak main judi ko. Pitih lah sangenek di inyo, untuak urang kayo lo nyo setor. Iyo. Padahal putaran ekonomi ko nan paralu di tangah masyarakat. Balanjo kabutuhan pokok terutama. Kadang ko maaf mangecek, nan lah bajudi ko, nan untuak paruik se namuah nyo korbankan, apo lai untuak paruik anak bininyo kan. Iyo, iyo, batua. Nan namuah bautang kinyak kamari. Bantuak urang ka mati kalau ndak diagiah. Ni nan sangaik lunak dah, Buya. Oh iyo, lunak lo. Giginyo pado lidahnyo. Gitu lah. Iyo, tadanga ado kawan tu, urang rumahnyo sampai payah maimbaunyo untuak makan jo, tangguang, tangguang saketek lai lu, cek. Saketek lai, cek. Akhirlah 2 jam je, ya, tertunda nak makan, ya. Jalan ka karajo, eh. Iya, untuak dirinyo sajo tu. Iya. Makonyo iko ko yang harus awak luruihan. Pintu utang ko pintu kebaikan, tapi ndak buliah lo dibukak gadang-gadang. Karano nyo pakaro yang babahayo, marusak banyak hal. Apo lai lah kalau lah tagiah bautang untuak sagalo urusan. Iyo. Nah, indak jadi, pokok. Indak kebutuhan tibo ni, ya? Batua. Kadang-kadang nyo utang ko managiah. Sero, iyo, sero minjam, ya. Iyo. Tibo mambayia ko nyo agak apo, Wak? Ah, itu. Ndak nampak. Yang labiah parah iko, ya. Ketiko wak ka minjam, contohnyo ndak ka minjam ka Sutan ko, sabalum basobok jo nyo lah tabayang jo dah wak pintu-pintu pambayianyo. Dari siko lah, dari siko lah banyak. Eh, baru pitihnyo lah dapek ko di tangan wak. Pintu ko ilang sudah. Ndak ado nan takana labiah, ya. Kadang co iko lo, Buya. Iko kan iyo lah lamo bakawan ko, Buya. Iyo. Tapi ado raso di ati ko, Buya. Ah, ndak usah se lah anu lai. Nah, ndak usah lah bakawan lai bitu, Buya. Baa kok bitu, lah rusak wak, Buya. Batua, batua. Sabab kado nyo minjam tampek nan lain, ado ana kredit, ana pinjol, ana muko, Buya. Pinjol. Pinjol. Inyo bayia, Buya. Itu nah. Tibo nan di awak ko, bisuak lah, santa lai lah. Bisuak pagi lah. Nah, kan itu, Buya. Jadi, rasonyo awak rusak ati awak. Jadi, labiah pado awak tababan, bia lah indak bakawan, se bitu lah jadi, Buya. Yo, urang pinjol aja jauahnyo tibo dek Buya, kan, harusnyo cataik. Kalau awak lai tetangga nampak tiok hari indak ka lari, kan itu. Ah, itulah yang tabaliak awak kini ko. Kadang urang-urang nan magiah awak utang riba ko, basugo lo teh manih bagai. Ya. Kawan awak tibo, padahal ndak managiah ke dah. Ah, lalu se muko rumah je, ya? Muko masam se lo awaknyo kan. Ya. Iya, iya. Padahal nyo ingin maota se dek awak kan. Iya. Ah, iko rusak persahabatan dek nyo. Mako hati-hati, jan bagampang-gampang. Dan ciek lai jago niat. Iya. Nyo sabananyo bitu. Itulah janji Allah tu melalui Rasulullah. Kalau nyo baniat mambayia, Allah magiahnyo rasaki untuak bayia. Nah, tabukak pintu rasaki. Tapi kalau nyo ndak baniat, nyo ingin maabihan pitih sajo, pokoknyo, nyak ti mah ndak ka kurang sandiang ka sajo. Iya. Ah, Allah yang akan mambinasakan urang yang bautang ndak baniat bayia tu. Urang nan bautang nyo lah nan ka binaso, ciek lai, ya, makonyo awak sabagai urang bariman harus takuik lo apo akibat di hari akhir nanti. Ya, dalam hadis lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ayyuma rajulin tadayana dainan wa huwa mujmi'un ala alla yuwaffiyahu iyyahu laqiyallaha sariqan." Sia laki-laki, bako sabuik laki-laki nan banyak bautang tu harus biasonyo laki-laki. Tah kok kini ndak tahu umur tu, ah. Ya. Ya. Sia nan maminjam atau bautang suatu utang, tapi dalam hatinyo baniat ndak ka mambayia. Mako nanti di akhirat nyo bajumpa dengan Allah dalam status inyo sabagai pancilok. Oh, pancilok, ya, ya. Pancuri. Ah, tu Nabi wak nyabuik tu. Iyo. Jadi urang nan bautang dengan niat ndak mambayia dan memang nyo ndak mambayia, ya, itu di akhirat nanti statusnyo pancilok tu. Aluih lo manciloknyo lai. Iyo. Kalau maliang nan biaso wak sabuik maliang itu, ah. Ya. Ah, ndak tahu awak itu nyo diam-diam mancilok kan. Ah. Iko mintak lo ka awak. Ha. Babulik manih lo, ya, babulik manih lo nyo ka awak. Tapi nak maminjam tu, ya, ado suatu tampek pinjaman tu, ado manih lo nyo manyampaikan ka awak. Ah, pinjamlah pitih awak ko. Eh, kok mati dah, kok utang lah tabayia. Kalau mati yang tu, berarti utang lah lunas nyo. Awak ndak ka amuah ambiak duit deh. Ah, itu kan ndak ado jaminan nyo jujur. Inyo sajo utangnyo lah utang riba, ka babungo ko, ya kan? Ya. Awak mati, sia manjamin nyo ndak ka tibo ka anak bini wak, ko apak kalian bautang, uda ibu bautang. Ha, wak lah mati dalam kubua ko. Ya. Ha, sia nan ka managahan urang tu tibo ka rumah awak? Ka talingo inyo, iyo ndak ado, Buya, tapi ka talingo bini jo anaknyo pasti. Iya. Pastinyo tibo tiap hari tu. Ya, berarti lunas utang, utang nan mati tu ndak mambayia tu, itu ya. Nan manangguang nan iduik. Oh, itu maksudnyo ya. Tapi di akhiratnyo, kalau alun dibayia juo utang nan mati ko, nan mati ko manangguang ko. Iyo. Iko nan nyato ajo, Buya. Dunsanak-dunsanak Sutan kan banyak lo dulu manggaleh, Buya. Ya. Kadang galeh nan nyo baok ka balai tu bautang tu, Buya. Tapi karano niaik tadi hobi yo bautang. Ya. Bisa Sutan mancaliak, bahkan bakato-kato biko, Buya. Banyak urang nan bautang ko sansai iduiknyo setelah itu, Buya. Ya, ya. Bukan malah inyo tambah kaya, batambah elok ekonominyo dek inyo bautang tadi, buliah bapokok kan itu, Buya. Indak, Buya. Caia nan ka lai, Buya. Ya. Dulu sabalunnyo lai alun bautang, tabali oto. Ah, tambah utang, kadang ndak babayia utang, kadang lah kabur sajo dari rantau. Ah, itu nan tasuo di Sutan. Iyo, biasonyo tu dari niat tadi atau perilaku ndak bayia utang. Karano tu lah janji Allah tu. Tapi dari kecek Nabi tadi. Sia nan bautang arato manusia, dengan niat maabihan, marusak arato manusia, Allah yang akan maabihannyo. Ah, biasonyo takah-takah itu, takah pada nan manggaleh-manggaleh tadi. Iyo, manggaleh tadi. Nyo lah ado pitih pambayia. Iyo. Tempo pun lah jatuah. Kadang nyo manyalang 3 hari nyo, nyaliak manyakik hari balai. Iyo, batua. Iko salasai hari balai ambo bayia. Iyo. Alah 3 tahun lo, antah lah bara ribu ratuih lo balainyo. Balainyo. Ah, alun jo nyo bayia. Ah, tu nyo ingin lo iduik makmur sentosa tu ndak mungkin. Iyo. Allah binasakan. Sudah binasa siko nyo, nyo ndak jo tobat, nyo pindah lo ka urang lain bautang. Ah, baitu jo baliak. Dapek labo banyak. Nanti untuang galeh banyak ko. Ndak niat mambayia. Bukan ndak ado. Bukan ndak ado pambayia, ya, aku tahan jo dulu, tangguang. Iyo. Ha, ko. Kalau awak lah jatuah tempo, tu wajib bayia. Karano apo? Kalau utang awak lah jatuah tempo, awak ado pitih. Awak tundo se mambayia, zolim awak. Masya Allah. Apo lai indak dibayia samo sakali. Kato Nabi wak, sallallahu alaihi wasallam, "Matlul ghaniyyi zulmun." Urang nan lah cukuik, lah ado pitih, nyo manundo mambayia utang, setelah jatuah tempo, ya. Iya, iya. Ha, misalnyo 2 hari, 3 hari, atau saminggu, 2 minggu, jatuah temponyo, ado pitihnyo, cukuik, nyo tundo. Nyo tundo agak saminggu lai. Lai nyo bayia, tundo. Nyo manundo tu adalah kezaliman. Apo lai ndak bayia utang. Iyo. Bahkan ado lo kawan Sutan, Buya. Nyo maminjam 8 juta. Keceknyo 5 hari. Ko lah 5 tahun pulo, Sutan. Dek ambo urang nan, iyo dulu iyo bapitih ambo. Iyo. Ha, kini ambo lah pensiun, ndak ado ambo pitih lai. Astalah ambo mintak, ceknyo. Ah, nantilah ambo ansua lai buliah. Nyo ansua, Buya, utang tadi tu 8 juta. Lah 10 tahun lo, Buya, alun nyo lunas lai. Allahu Akbar. Bahkan, kecek urang, kawan Sutan nan apo maminjamkan tadi, kini baitulah. Utang nan ambo utangkan ko, kini bara talok bayia. Bayia se ka ambo 5 juta, nan tigo lai ambo tasarah se lah lai. Nah, dek itu bana, Buya. Dek, kecek urang nan bautang ko, Buya. Ndak ado ambo pitih doh. Padahal lah 10 tahun, Buya. Iya, iya, iya. Nah, ruponyo tahulah kawan Sutan ko, nyo ado lo mambangun di kampuangnyo, Buya. Tapi mambangun di kampuang lai lah tabuek rumah. Ko utang ni ndak taansua. Ado lo alasannyo, Buya. Itu ndak ambo bangun doh, anak ambo bangun tu mah. Allahu Akbar. Ah, tu niat nan mah, biasonyo. Biasonyo takah itu tu niat dia ndak ado. Niat ndak ado, Buya. Nah, apolai kalau utang ko awak samo awak, ya. Pitih 8 juta mungkin laweh dek awak, ndak? Iyo. Nah, ibarat nasi sapiriang, eh. Iyo. Kalau diansuanyo, samo lo nyo nyusuaknyo awak saincek-saincek nasi tu. Iyo, batua. Tu ndak kanyang-kanyang paruik dia. Tapi kalau disuruahnyo agiah awak makan awak nasi sapiriang ko, ah. Diagiahnyo makan lah, Sutan. Iyo. Dimakan kanyang awak dia. Iyo. Tapi kalau nasi sapiriang lain tu, Sutan, tapi makan ciek-ciek, Sutan, cek. Tu ndak kanyang awak dia. Ah, apo lai 10 tahun 8 juta. Lah 5 tahun partamo. Ah, tambah lo 10 tahun lah. Ah, kalau diansuanyo 50, akhirnyo pitih ko ndak berarti. Ndak ado lai, Buya. Nah. Memang batua cek e, Buya. Itulah. Nyo ansua 300, Sutan. Suatu lah aniang lo. Ah, sampai kini ndak ado nyo bayia lai. Ah, ko kembali pado niat. Banyak sekali contohnyo urang yang baniat elok, Allah mudahkan. Dari arah yang ndak disangko. Ya. Tadi ambo ado lo seorang ibu-ibu wak chat dek ambo, alhamdulillah nyo malunasi utangnyo ke satu pihak gitu ya. Ternyata memang iyo niat baik tu. Kalau awak minta pertolongan pada Allah, pasti Allah tolong. Ado jalannyo, ya, makonyo niat dulu. Ah, jadi misalnyo Ajo ko, kok iyo nah ka bautang ka Sutan, eh. Ya, ya. Tapi niat mambayia tu jan sampai indak ado. Ya. Ah, ko jan, indak ka abih pitih Sutan tu. Ndak awak bayia nah 100, 200, 300 tu. Ndak ka kurang ka pitih. Ah, ndak buliah itu. Ndak buliah dia. Ndak buliah tu. Beko akhirnyo awak nan ka binasa ni. Ah, tu. Kalau ingin awak ditolong oleh Allah, ya. Ah, Permudah pulo urusan manusia. Di antaronyo salah satu bentuknyo adalah mudah mambayia utang. Mambayia utang, ya. Ah, beko insyaallah jankan itu bisa jadi baputa lo roda, ya. Ajo lo nan bapitih lai kan. Iya, iya. Ah, takana lo jaso Sutan tadi kan. Dek hubuangan lai elok juo karano saling manjago. Iya. Nah, akhirnyo tolong manolong ko iduik di tangah masyarakat awak. Kini memang iyo batua, sabagian urang pernah lo basuo dek ambo di pasa. Kini Ustaz, ah, ceknyo. Agak 50 ribu se minjam ka urang, ndak ado urang namuah minjaman. Ambo tu ambo galak se. Ambo galak tu sambia ambo kecekan, itu sabananyo akibat perbuatan awak juo. Mako itu, awak dek bautang, indak namuah mambayia utang. Iyo, akhirnyo maraklah pinjol-pinjol ko lai nak, Buya. Akhirnyo urang-urang elok yang biaso maminjaman ka awak tu ndak amuah maminjam lai. Nyo cari urang nan jujur lo. Iyo, iyo. Ah, karano nyo lah kanai kicuah taruih. Nyo antaro utang jo paragiah ko beda mah. Urang kalau baragiah sanang atinyo, jankan 100. 10 juta kok sanang atinyo, onggokan saitunya, nyo tapuaknyo ka pawok ko. Ambiaklah. Ko ambo sadang gambira nah kini, ko untuak sanak. Iyo, batua. Tapi kalau ateh namo utang, jankan 100 ribu, 10 ribu utang tu se, ndak nyo bayia, batunggu-tunggu mah. Yo takana taruih. Nyo masalahnyo ndak baragiah doh. Iyo. Awak. Itu nan heran doh, ya. Nah, makonyo, caronyo manjago urang elok tu, kalau awak bautang, iyo bautang bayia. Iyo. Nyo bukan soalnyo kayo atau indak. Tapi iko hak inyo masalahnyo. Ya, tu, jadi, misalnyo 10 ribu, bayia. Ah, beko entah sudah bayia tu, entah nyo agiah 100 gitu. Iyo, nan heran wak itu, ya, banyak kawan milak dari wak kan tu ko. Nan biasonyo nyo elok bana. Diajaknyo wak minum, jak ngopi, kini nampak wak kadang inyo lah nan milak. Ah, iyo. Ah, takuik kanai pinjam 100 dulu ko mungkin. Mungkin tu. Wak minjam ni 100, nak do nyo. Pinjam 100 dulu kan tu. Ya, 100. Seorang urang 100, kok 10 urang sehari tu lah sajuta. Sajuta, lah kayo awak, ya. Itulah. Biasonyo urang nan bautang kan milak. Ha, kalau kini lain lo, urang nan biaso elok jo awak tu milak-ilaknyo jo awak. Ah, iyo. Itu tando berarti ado nan salah pado awak. Iyo, nah, iko awak koreksi, awak perbaiki. Kalau awak ingin kebaikan di antaro kaum muslimin ko, tolong manolong ko iduik, awak harus imbang. Ndak inyo nan nolong awak doh. Ah, ndak inyo sajo nan nolong awak doh gitu. Iyo. Ah, interaksi manusia ko seimbang, dua arah. Ya, kalau ingin ditolong, mako pandai menghargai pertolongan. Oleh karena itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yashkurullah man la yashkurun nas." Indak basyukur kepada Allah urang nan indak basyukur pada manusia. Iyo. Oh, itulah. Ah, tapi di satu sisi, urang yang manolong indak boleh baharok tarimo kasih. "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaa wala syukura." Sesungguhnya kami maagiah makan kalian tu demi wajah Allah. Kami tidak menginginkan balasan dari kalian dan tidak menginginkan terima kasih. Jadi akhirnya yang menolong ikhlas karena Allah, yang ditolong bersyukur kepada yang menolong sebagai bentuk syukur lo kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau seimbang ko, ah, rancak iduik ko, harmonis iduik ko. Ya. Bahkan nan kayo ko mungkin bagagehnyo manolong. Alun minta juo dek ko, ah. Ado kebutuhan juo kini, katonyo. Ko ado ambo ado rasaki labiah, katonyo. Ndak perlu bautang lah. Kan ado, ah, pambali susu anak, ah. Ah, iyo. Ah, gitu. Ya, awak minjam kan elok-eloknyo, Bia. Iyo, mambayianyo ndak elok-elok. Iyo, kan ndak elok-elok, kan. Nan ko lah paujuang mah juo, ah. Atu baa lo tibonyo tu, Bia, statusnyo dek kakak, Bia. Nan pinjam-minjam ko, Bia. Iyo. Dek kakak. Kalau awak dek kakak. Ha. Ko tadi kan bakawan ko, Bia. Ya. Ko dek kakak dia. Ya. Samo mande awak ah. Samo bapak awak ah. Situ banang jo udang ko. Ha, kan gitu, Bia. Kaden nan baituang juo. Ha, jadi apo ko dalam agamo apo makasuiknyo tu? Ya, kasanak kan baituang juo. Kan sanak kan nyo minjam ko, Bia. Kakak minjam ka adiak tu, kan. Ya, ya, ya. Ha. Ateh namo utang. Kakak nan bautang. Iyo. Adiak mintak ka kakak lai. Ya. Dek kakak itu, itu samo bapak awak, samo mande awak, baituang banang jo udang ko. Tapi inyo bautang di patang. Jadi tibonyo pertanyaannyo, Buya, apokoh awak baradiak kakak ko utang anguih, Buya? Oh, ndak, ndak. Kalau masalahnyo, awak lah manangguang akibat perbuatan awak sorang-sorang. Ya. Nah, jadi, masing-masing batanggung jawab dan masing-masing punyo hak dan kewajiban. Nah, tentu di satu sisi, adiak pun dianjurkan baragiah ka dunsanak gitu kan. Nah, tapi dalam banyak kenyataan, iko kadang-kadang seperti tadi lah kecek Sutan. Dek acok diagiah, dek acok diutang, nyo maleh karajo. Maleh karajo. Nyo basanda se lai. Iyo. Ah, tentu iko yang tidak diinginkan. Ya, artinyo jan sampai awak dek karano adiak awak bapitih, awak basanda ka inyo, nyo paragiah, nyo agiah, nyo utang ka awak, awak ndak amuah karajo lai. Iyo. Iko yang mambuek sabananyo banyak hubuang ko jadi ratak. Ya, karano basanda sadonyo ka inyo. Ya, tapi kalau di dunsanak awak ko memang nyo lah karajo, nyo lah susah, ndak juo dapek hasilnyo, kurang juo. Adabnyo bautang bagus, ya, rancak lah gitu ah. Ah, tentu patuik ditolong. Iya, kan lah taraso dek awak tu. Urang yang patuik ditolong ko memang bukan urang yang maleh. Nah, jadi kalau adiaknyo tidak merelakan, itu memang haknyo gitu dah. Mangutang ni sampai akhirat tu ya? Ah, iyo, berlaku tu. Ah, tapi tentu dianjurkan kalau memang dunsanaknyo ko bukan urang yang tipe tadi tu. Yo, diagiah. Daripado rusak hubuangan dunsanak, rancak diagiah. Ya. Rancak diikhlaskan ajo, ya. Diikhlaskan. Kalau ndak, dari awal jan bautang. Iyo. Atau adiak ko nan ka maagiah ka uda, jan ati nan mautang lai. Ah, batua. Nah. Kok agiah-agiah bana, ya. Agiah. Kok ado awak misalnyo bautang, ya, nak ah. Dek nyo tau awak parangainyo tadi, ndak ka utang, ndak ka babayia. Ah, uda, misalnyo kok pinjam sajuta nyo, eh. Ya. Kok sajuta yo ndak ado kini doh. Ah, tapi kok ado pitih agak 300 ya. Ya. Ah, baok se lah, kuah. Nah, nan labiah rancak lai, Sutan. Ah, batua. Kalau awak dibari rasaki labiah. Ah, ko terakhir lah, ya. Ari lah tampak taruih sanjo jo nampak, ya. Iya, iya. Oh, kalau awak balabiah pitih, dunsanak awak ado yang memang kurang. Inyo lai gigih karajo, lai sagalonyo cubo dan sagalo macamnyo. Tapi itulah rasakinyo ndak salaweh rasaki awak. Iya, betul. Agiah sabalum nyo maminta. Mulia awak, mulia inyo. Iyo, iyo. Ko nan solusi nan tapek, Buya, ya. Tu. Jan nyo maminta dulu. Jan sampai tunggu kakak awak mangadu ka awak dulu. Batua. Dek awak lai balabiah ko, ya. Iya. Ndak ka bakurang ge arato awak dek sadakah. Ah, itu baru cocok nak, Buya. Iya. Ndak ka rusak ge sandiang tu doh, nah. Batua, batua. Tapi kalau co nan nyo ajo tadi, Buya, bisa rusak sandiang tu mah, Buya. Bisa rusak dinyo tu. Jo ajo-ajo nyo bisa rusak. Iya, iya. Alhamdulillah. Kan lah tanang tu jo, ah. Lah, Ustaz. Nah, untuang lah tamu jo Buya ko tadi, ko ndak, ya memang lah kabalia muko dari ajo lai, Buya. Rancak lah dia kunci jo umah tari lai kan. Kan nyo tahu, nyo tadanga suaro tu, Buya. Iya, beko lah baduto lo, Sutan, nyo kecek, kok tibo ajo ka nak kecek, abak ndak doh. Iyo, kok babohong lo, Sutan. Itu mangkonyo tadi, untuang awak batamu jo Buya kan. Iya, tu. Ya, nan kaji Buya, nan dijaleh tadi, lah paham ambo. Iya, ambo lah paham, lah paham. Buya. Cuman token bunyi baa tu. Ah, minum lah kopi ko dulu, iya, minum lalu, minum lah. Ndak yo lului kaji Buya tadi dah. Kok ndak siram se token tu iko lah. Bapadam-padam lah dulu, anu, bakalam-kalam ajo. Makasih banyak teh. Ko kopi apo, Buya, agak lain raso? Ko teh susu Yaman. Cai Adni namonyo. Raso jahenyo dulu, eh. Ha.